Jehjani mama jaga kau. Kane. Ani mung subarani. Nong ni parao je romjago hangkana mani aptam parahin. Abo gorok bari. Chini paran bu mohon kai beda bi kai kota ada. Nin tam kala rom dong nai. Abo an lagi ni no. Nin besai. Boyas busong kena. Boya jamni to 50 Tam ni bagi romjaka sakar gisa saidema. abo tamni bagai rong kha chong kon si saimia chong thorai tonga mu sori hamia Koitan joro rom boy. sari noitawa Sabo rom. abo thana rok tongo gari khengsa angai biasa rok tongo gari khengni tango borok gari khengdam tango biasa rok baya ko meke buri bo tongo bongni police of misingo angkati ke thanga konse keno bo sojaya chini bedbera rok sikago habre kena chong saimia to mu thang dongha anga chini chong thu tamani nog doga rok sikaka bera rok sikago daka chopa khaya konse te ani busra ko suno hingkai silai thon lai dongha borok silai chagra yo hingkai atika kone ani busra ko suno rom tu ya kone nokra bu busari tempika rom bo nokha hingkai ani busai no hingkai borok rom bo trang si thangka gari dawo ya kone chonga so anga manang mani kokthai japon sarang ri tamni bagai trang butai tamong chong phun saimai amo tamano asamina rom no butai tam khai hini ang songmaji chong songmani chono si yong kokai kang thamai uborok daka chopa khaya haino Police rock. police noglok jaton sika kang thamai kya buni jote chongma chongli Nini busai no je majra re wi rom mani. Nini busai tam khai emne. ani busai kono khlaya tabu ba haino nogo tongo Ngai abo agira ko kunu aba hairo kunu samusitra tango ni da aba heke rom. agi logo kono samung sitra rok bo tangya bo nogo mangno tongo Ereng tong mani no nogo thangi rom yo na. Tabu norok tabu nai mon thangni saga nok tam sisa mung sisa nai eba tam khani ni busai rom dang mani no tei norok tabu ni busai no tlang nai na phai norok tene o champar pe so. jong jin busai no tang nai ni no phayo mani bongni ko khaya ko nai no tang nai ni phayo Tai khoro busurok tene oro aba hai na jodi sonin busai no roha ga norok bus kango saba tam khani. chaba khali nai ang bini ko joto rong no sahare ya ko nai ang oro ko khali nai Soba khainai. Hambai. Nin mungkai? ani mung subarani Nin busai mungkai? obije Hambai.